Cha salni salmarini jorao Ompi Agri Sub Division Gumoti Tripura ni bisingtwi kaisa hukbar khainai o lukurokno tini phwrwngjakmani, tini opening khai rijakmani South Ompi BC ni lukurokno tini kheto o nokha riwino tini hukbar khainani bobo hai khe khainai hinwino tini Ompi Agri Sub Division ni bisingtwi aroni achokphang okra Nibas Debbarma ni bisingtwi sajakmani koktwma hai khe ba tini lukurok bobo hai khe tini hukbar khainai hai khe tini kwbang kokno obo hai hukbar khaiwi chini Tiprasa Tiprajwkrok ahai kheno hukbar khailaiwino tini hati rogo tini mwkhwtwng thaikwthwng rok phallaimani abo hai koktwma rok tini kwbang kokno nukjagwi tongo. Hai khe ba tini hukbar khainai o lukurok bobo hai khe tini hukbar khainai tini mwkhwtwng thaikwthwng rok rugi bemar rok manjakmani abo hai rokno twino tini o hukbar khainai Ompi South Ompi ni lukurokno o Tiprasa rokno tini bobo hai khe hukbar khainai hinwi tini Khorokpi Sub Division ni Agri achokphang okra SA ni bisingtwino tini South Ompi ni lukurokno phwrwngjakmani tini borokni bisingtwino mangpli kwsawi phaikha. Tinini o cha salni salmarini jorani hukbarokni swrwngmung obo hairokno twiwi tamo hwnkhe tini o swrwngmung jagao amchaini lukurok South Ompi amchaini lukurok mo hai tini hukbar khaimani waisa phano obo hai khe phwrwngjakya hai khe ba class rok najakya hinino tini o Ompi Sub Division ni Agri SA Nibas Debbarmano tini a kamini amchaini lukurok tini nini bisingtwino obo hai khe tini swkang nugrao ok bahai hukbar khainai o lukurokno tini obo hai khe class khaijakmani hai khe ba tini bobo hai khe hukbar khainai obo hai rokno no tini sawi khwnarimani nini bisingtwino nukjakha sir hinwi tini o South Ompi amchaini lukurok sawi khwnarimani tini Ompi Agri Sub Division ni achokphang okra SA Nibas Debbarma bo tini obo hai rokno khwnawi belai kheno khatungjakha tamo hwnkhe tini o Ompi amchaio hai khe ba Ompi Sub Division Gumoti Tripura ni je agriculture ni office hai khe ba haba nogo ang tini mo hai sok paiya khai tini o ani Tiprasa rok tini o Ompi amchaini lukurok bahai khe siya de thangkhamu hinino khao wansukmung wansugwi tamo hwnkhe tini obono sawi khwnarikha Ompi amchaini lukurokno hai khe South Ompi BC ni lukurokno tini ahai kheno je ang tongsak norokno mo hai khe bobo hai khe hukbar khainai hai khe ba tini jora phai kheno tini mai obo hai mwkhwtwng thaikwthwng rok tini obo hai khe kainai bahai khe gokonai bemar manjak hai khe hukbar khaimani tini obo hai mwkhwtwng thaikwthwng rok bemar manjakmani manjagwi rok tongkha khe chwng tini norokno chubamung rinai hai khe ba tini chini bisingtwi Ompi Sub Division Agriculture ni bisingtwi tini chini bisingtwi norokno chubamung yapharjaknai hai khe ba tini je hukbar khai tongnai Ompi amchaini lukurokni ganao chwng tongnai hinwi tini Ompi Agriculture habanokni bisingtwi aroni achokphang okrarokni bisingtwino o kokrok sajakmani koktwma kasawi phaikha. Tinini Ompi amchaini bohai Ompi Sub Division Agriculture habanokni bisingtwi swkang swrwngmung obono tabukno hinwi sawi khwnarimani obono sawi khwnarikha Ompi amchaini lukurok je tini oro hukbar khainai hai khe ba tini bobo hai khe hukbar khainai swrwngnai phainairok tini oro sawi khwnarikha obo tamo hwnkhe tini obono sawi mankha koktwmani bisingtwi tinini o hukbar swrwnglaithani hai khe ba o hukbar bobo hai khe khaijaknai obo phwrwngthani Ompi Sub Division ni Field Officer Rajesh Jamatia ni bisingtwino o swrwngmung rok twiduljago hinwino tini a kamini amchaini lukurok hai khe ba tini Ompi Sub Division Agriculture ni bisingtwino o kokrok sajakmani tini Rajesh Jamatia ni bisingtwino obo hai swrwngmungrokno twiduljago hinwi sajakmani koktwma. Sal kolokma romwino khoroksa South Ompi amchaini Tiprasa bo hukbar khai tongmani, o hukbar khaithani belai kheno tini Ompi Agri Sub Division habanokni bisingtwi hai khe bo Ompi Agriculture habanokni bisingtwino tini bono chajagwi hai khe bo bono mokol thaiwi bono tini chubamung yapharmani Ompi Agriculture habanokni achukphang okrarok bo haino tini baithangno tini o hukbar khaithani hai khe ba tini baithangno thangwi nailaimani o hukbar khainai bo hai khe hukbar khai abo twirokno tini naimani mangpili kasawi phaikha. Tamo hwnkhe oro chwng saimankha khoroksa Tiprasa belai kheno hukbar khainai kwrwng bisi brum brumno bini bisingtwi thwngthai kwthwngrok bazar hati rogo ri horjakmani koktwma abo hai rokno khwnawino tini Ompi Agriculture habanokni bisingtwi khoroksa achukphang okra Nibas Debbarmani bisingtwino tini o naikoljakmani hai khe tai khoroksa bini logi tongo a jagao field officer hai khe tini o field no naikolnai hukbar rok bo bahai khe tini lukurok bo bahai khe hukbar khai abo hai rokno twino bisi kolokma romwino bo hukbar khai tongmani khoroksa Tiprasa Sani Koloi Ompi, South Ompi amchaini khoroksa Sani Koloi bo bisi kolok romwino tini hukbar khai tongmani tini obo hai rokno twino Ompi Agriculture habanokni achukphang okra borok chajagwi hai khe tini o Sani Koloini hukbar bo bahai khe hukbar khai borokno khwnawino tini Ompi Agriculture habanokni bisingtwi bono chubamung rijakmani o Sani Koloino tini obono sawi mankha koktwmani bisingtwi bo haino tini o Sani Koloini hukbar khaithani a jagaono Ompi, South Ompi bisini lukurokno a jagao thangwi phwrwngmani koktwma abo hai rok bo haino kasawi phaikha tini Ompi Agriculture habanokni achukphang okra Nibas Debbarmani bisingtwi. Tamo hwnkhe tini obono sawi mankha Ompi Agriculture habanokni field officer Rajesh Jamatiani bisingtwi bo tini obono naikoljago tini Ompi Agriculture habanokni bisingtwi bo bahai khe hukbar khainai rokno kaham khe naikolwi tini hati rogo amchaini lukurok bo bahai khe hukbar kaham khai tini buini se kaham khai ajimung kaham khai mano hinino tini Ompi Agriculture habanokni field officer Rajesh Jamatiani bisingtwi bo obo hai kheno naikoljakmani koktwma bo haino kasawi phaikha. Teibo saimankha o jagao teibo khoroksa chakra Tiprasa takhuk bo sal kolok romwino obo hai khe hukbar khaimang khaimangno tini bo naikoljakmani abo hai rok twiwi Ompi Agriculture ni bisingtwi hukbar khainai rokni achukphang okra hai khe ba president Osim Koloini bisingtwi bo haino tini o hukbar khainai rokno naikolnani bagwi Ompi Agriculture habanokni bisingtwi barja manmani koktwma abo hai rok bo haino kasawi phaikha. Tamo khe tini obono sawi khwnarikha o khoroksa Ompi Agriculture habanokni president hai khe ba tini hukbar khainai rokni president bo achukphang okra manmani yakulo jaga jagao thangkhino tini Tiprasa hukbar khainai rokno achuk achugwi phwrwngmani koktwma bini bisingtwi bo haino kasawi phaikha. Bo bahai khe tini hukbar khainai, bo bahai khe tini mai khainai abo hai rokno twino bo tini o South Ompi bisini lukurokno sawi khwnarimani bisingtwino tini teibo obo hai khe jaga jagao thangwi phwrwngnani bagwi Ompi Agriculture habanokni bisingtwi rajma kainani hai khe ba o rajma rokno bo bahai khe khaijaknai obo hai rokno twino tini koktwma tamo hwnkhe tini o class khaijakmani o hukbar phwrwngmani tini Ompi Agriculture habanokni bisingtwi. Hingkai haiphano din din, jemon age power tiller kusi kwrwi. Nije al ba baio. Age kaisa lama slamna khai, ha bai kodal bai tan tan khai, kaisa lama slamnani, osubai usu slamna se sapta kaisa nang thango. Ta khai dozer bai gonta kaisa bo nangya. Kai din din advance wng phaio. Same, chini agriculture ni bo din din variety kwtal phaio. Age tomato bo tabuk bo judi o tomato ni tong thangkha hingkai, chwng phansa wngkha tamo bono osuksa bai se phaisa wngya. Hingkai tabuk khai tamo hybrid tikhlai kha. Kainwi tomato bai no phaisa wng thango. Er mane boigyanik, joto ni boigyanik tongo ba research khainai ba gobesona khainai, agriculture ni gobesona din din bongni uansukmung tamo chwng tam khaiwi kisa jaga o norok hybrid kha khai hybrid kake hybrid ni mai o je packet ni mai ka kainai to tongo ro ke o. Tongo sir. Pholon kisa ba bang normally sile. Bang sir. Ei same obo haino nini hybrid hindi wngko hindi obo crossing khaiwi kwtal kwtal variety tikhlai. Tamni bini hingkai din din population ba bang. Tao jodi khoroksani jaga ekkani, bini chwrai jodi khoroktham tongkha hwnkhe, jaga bagwi rikhai, khoroktham nok tangkha hwnkhe o jaga bo kwrwi wngthang. Jaga kun dino bangya ko, chini prithibi din din ba bangba? Bangya, kintu borok khe bangwi tongo. Hwnkhe din din borok bango, but chana kwrwi wngnai, pholon barina hwnkhe chikon jagao kwbang pholon manna khe scientifically ma khainai, variety choice ma khainai, hybrid ma khainai, pholon bisi manna khai. Karon obono adopt khaina nango je government ni je hybrid bwchwlwi phaio ba sorkar rok ba je technical pori phainai rok tam khai sar rikhai, bo somaro, bo jorao kai khai tam khai khe bwswk pholon manna. Oborok sana bagwi actually agriculture department. Chwng tam bai oro tongba norokno kisa misa sujug subida rina bagwi ya. Nokni kunu jodi ruk suk wng tongkha maio, mai hindi, mwkhwtwng hindi. Chini borok kisa ruk wngkhai tamo? Tongsi manle gas o doctor twi himdi. Kwlangya phansi bugoi ma sao, kintu mai khai bo saimaya. Saimaya ni bagwi chwng patta riya. Kintu obo chini onek loss singo, chwng mai no jodi jotno khai bithi bukhrai chariya hwnkhe pholon kom mano chini economically. Mane ang o ekkani o 10 mon manna jaga o chwng bujiliya bono bithi rok chariliya hwnkhe ang 6-7 mon mankha mane ang loss. Hwnkhe aboni bagwino obo bo sob somoi jotno nana nango je kunu maio ruk de wngkha ba tam de wngkha tam wngya tam khai tam system khai khaikha hwnkhe scientifically ba boigyanik poddoti khaikhe ani pholon bangnai. Oboni bagwino sector office ba ang bo chwngbo tongo SA office o. Ba sector office, ani office gana sector office tongo, Asrangtwi no sinna le. Boron sector officer bwrwi je bo tini nogo samung hwnwi phai manliya. Hwnkhe borok tongo, hwnkhe circle in charge tongo Rajesh. Hwnkhe norok sob somoi somoi jogajog narwkdi. Sudu scheme manna bagwi simiya. Agriculture department sudu manna bagwi ya ba kuno rina bagwi ya ba o je pholon tam khlai banga, tamo system o mai khaikha hwnkhe tei kisa production manno, pholon manno, ang kom ramo tang khlai bisi ajinani. Tai chwng sob somoi ha khiklai tonio. Ha no kun din khiklai ta tondi. Boro phuru boro khaidi. Amon phuru amon khaidi. Erpore kwcharo haino kwlai tongkhe mwkhwtwng khaidi. Ha no khiklai ta tondi. Karon khe chini borok din din bango ha komio. Kaisa ha o no ang tin char bar, four, three times pholon mane cultivation ma khainai hwnkhe se chini jesuk prithibi o borok tongo, jesuk dorkar, at least borok te kaisa borok to 3 dino, dino 1 kg to chana ble. Hwnkhe borok goniwi, population goniwi 1 kg minimum to chwng production ma khainai all India ba all world to. Ba chini Tripura o. Thik de? Aboni bagwino ang nong sani koinai je, tam hin bono. Iko Rajma, o farm school ni main motto khai, norok Rajma tini tangkhlai khai, tamkhlai khaino, tam khai khe Rajma wngo, Rajma khai. Karon nong area o Rajma joto borok khaiya. 100 jono dui jon khaina. Hwnkhe tam bai chwng class khairi, tam bai chwng expert no tubukha, bini nugwi phano, at least, tabuk hai tong hwnwi se tini o main class kintu. Je o crop no twiya, yang khai mai no, mai to jotono khaio. Mai no twi to ang se bujungna nangya. Kintu Rajma rok bo chini oro bwchwlwi phaio. Every season o je bai bwchwlwi phaio. Te borok no chwng khairi mano. Interest tong khai. Gao interest grow khaina bagwi no. Tini chwng oro program, farm school class, erpore chini expert tongnai, chini technical person tongo, jotono tongo. Aboni bagwi si do, je norok no chwng teibo interest slamnai je Rajma grow khaina bagwi. Je norok nije bo bisa chaglak, aboni bagwi chwng expert tongo, bo nije sanai, ang khaikha, mankha pholon, khaidi norok bo. Norok bisa charna bagwi chini expert borok bo tongo. Expert mane tamo progressive bo already khaijak, sai manjak. Do, gabono ang tei kok bisi bang de liya. Khe emon ta khlaio, ang khe kheto bolong kha kwlai kheto nosto wngnai hinwi. Puila uansugwi khlaimani theke interest wng thangkha tabuk khe khlaite khlaite jaka nong swlaiya. Tobe jeta khlaio, kasing dadu saka, dadu. Chwng market rok mano, ayang supply rok mano. Aborokno chwng tolao tongraui. Phosol ani bahai khe kwbang khlai manai. Abono se swkang chwng nojor mana rwnai. Hingkhe ang sana muchungma kang bai se. Jeta khlaidi, bwkhariwi khlaidi. Bwkhariwi khlaikha hingkhe success haino phainai. Chwng success ni uklao khakrokno naiya. Nije swkang upojukto wngradi. Chwng upojukto wngkha kwlai success haino phainai. Upojukto amo haino ani mwkhitwng. Ang bahai khe hamri manai, abono swkang naidi. Lab loss ulo se. Nwng hamri mankha kwlai. Kg 10 taka khe manphan se, jodi amo nwng 2 kg no 3 kg khlai mankha kwlai 30 taka phainai. Nini muikhwtwng jodi kg 20 taka mankha khe nini amo chicken khe kg ska ya kam tongma laba. Bo profit phainai ba chini swkang. Hingke abono sao ang. Jeta khe ang oyang side o ang kopi rok khlai sir. Ayang ani tei kheto tongo. Kopi khlaio, alu khlaio, resun khlaio. Resun khlaio, jengthak tei khlaio, mulai. Ang aro motamuti sobji tongo. Bosongni no? Bosongni. Yang naro. Chakumra tongo. Kintu ang tongma khlai, abo kisa, abo kisa khlai. Kheto magna hai tongo slai, cha drop tongma ble. Pai masa yang kan ong hwnwi. Kintu ang 2 bosor, 3 bosor wng tongkha. Kopi no kwbang kai. Kopi kwbang kai mani. Kopi tang bada kopi? Dono tang kaio. Acha. Nike ang o duita kopi ni bising pan se, tabuk ang business se khlai su. Banda kopi kaisa kai kheng klai, bisi mankha 20 taka mano. Ang phul kopi jodi, ang phul kopi 1.5 kg khangkha, kg 40 taka hwnkha, ang phul kopi bwswk mannai, 60 taka mannai. Tabuk ang phul kopi kwbang kai. Banda kopi. Aphain khlai business ta planning ta hain ta. Banda kopi kom khlai ang tabuk. Karon jara dam bisa bon ta. Ani Ompi sub division ni superintendent, tai oro brani bini sohik jugi magnwi sector officer tongo, borokno ang belai kheno dhonyobad ma rwo. Tamo hwnwi ba chini borokno tisai tubunani khe chwng chini Tripura bo haino chwng krisikni upor nirbhor. Chini Tripura rajyo o chakri bai ba chini business bai chini borok kwrwi. Khas wngkha chini jara bukung bara hukbar khainai rok. Omo rajma North India o emon babe khaio, Kashmir, Himachal, Punjab, Haryana, nini Sikkim, Sikkim o 12 mas khlai rajma. Sikkim o kha 12 mas se khlai mano. Yang chini North East ni khlai chini Shillong o, bo haino 12 mas khlai Shillong o rajma. Rajma ero chini oro practical khlainai tai masa farmer tongo ani baigina Umesh Koloi. Bo simano 200 kg 200 poyonto phalka rajma. Chini oro 200 poyonto kwthang khugui loge loge. Dal chao. Dal chao kwthang, kosoi bwchlwi hai kha phalmani. Abo 200 taka thango. Chini oro painai kwbangma tongo. Jodi nao kwbang kha khaiman klai, Agartala wholesale kha 80 taka kha nao. Chini Tripura o besibak borok khai Sonamura. Sonamura sub division, chini Sonamura Sipahijola district o sobche rajma khlai. Borok kom se kom kani kheto o borok quintal kaisa rok ka man wngkhai, 1 quintal ni se bwswng tongkha. Rajma kg 120 taka ba 200 taka nwng khusra pharwngkha nini bwswng tongkha. Rajma duita season o khlai mano, rainy season tongo, winter season tongo. Tabok tongma khe soi sakha wngkha kisa time over wng thang. Haiphano tabok khlaikha wngkha jotno kha je krishi bigyan ni technology borokni je agriculture borok khlai chini kaisa omo hai hukbar ni doctor. Chini borok mnuiso ni kaisa doctor tongo. Erpore nini animal joto koni nini musu pun tok ni borok bo doctor tongo. Mui kwtwng thai kwtwng cultivation ni doctor kha borok. Agri BC jara khlai phainai borok bo doctor no. Borok scientist, doctor hwnwi science hwnwi borok pori phai borok bibang su. Sob somoi chwng khlai jara krisok khlainai rok kha borok bai jogajog tongna nangnai. Borok bai joto chini tama wngkha, chini phosol tama wngkha, borokno practical rina nangnai. Hai khe chwng bebak no chwng sinai. Chwng to tai chwng ha achaimani swkang no saru saithanga khlaikha. Chwng shifting cultivation khai. Shifting cultivation tama jum chas ba chwng huk khlaimani. Aro chwng onek system ni khlaio. Chwng sobai bulu. Kaisa chwng jotono sobai bulu hwnwi abono khlaio. Abo tama ba? Abono chini oro je tabo chwng tabo okosa soybean. Soybean same chini sobai bulu hai. Am hai.